Vibe song hain halam so chin Tiprasanewzboy YouTube channel lo angka vibe song tini video tiki thalang pisnai tei kaisa news topic pisingo angka vibe song je rosamung musamung nai thukjanai rok boni bangai brani khobor kaham angka chini 18 November chin Tipra hasteo chini rosamung tin paro hasteni rosamung kereng Kumar Sanu phaiwei tongo vibe song kendro confusing oi tongkhana 18 November chini Tipra hasteo Kumar Sanu ba phainai angka tak bono no sima no boro jaga phainai angka nindara tongsak Tiprasanewzboy tongsak tawanawadi ang full explain khai sarne bor jaga phainai jirania haseo phainai bo 18 November chini Kumar Sanu engke nrok video nrok banai sukhangke naiwi mano vibe song ang khaklai nrok jotono seiman kana kono confuse kori khana Kumar Sanu bofro phainai vibe song getai kaisa topic digi thalone Omor Kasokia Khoroksa Tiprajwk Bangalore sogoi tongoi kha engke abono bo sabong kha engke boni bumung kha riyad je porma boni bosorong kha 12 bosor Omor Kasokia engke tabok chin Tiprajwk Khoroksa Bangalore tongnai abo bo tamohi saka o video clip no nrok pisa nainale Kolomko tahu woksong ang dines the Burma Bangalore Tiprasa volunteer team Tripura People Foundation in director tini oro final angka chung tini Child Welfare Society uska Child Welfare Committee Bangalore sopaika tini Tripura ni Khoroksa cherai 12 bosor ni cherai riyad the Burma ni bakwas area ni bo 2 din sekang Bangalore sopai jaka Child Welfare by Rominar Zakha because bini logika bo adult accompany khlainai kri Kanamar itu engage borok bo phaimani borok biang kamai thang bo nije bo saimalian so bo train of phaipruo bo borok bai kagai thangmani ya golo bo to phano Bangalore kaham kurung hen sokpaika Khoroksa takhuk Assamni bono manai bo bai bakti phai borok handover khairi rekha laino hambai mario takhuk no parvez nei bini bo mongka Assamni bo bono vibe song kendro no goi makana chin Tiprasa tamohi saka bo Bangalore sogoi tama ungtongka riya jebor engke vibe song boni ma baburo no jebo sini nai bo kaisa kamajak tongkhangke boni logero dolok tongnai rok borok no o video no tongkhangke boni amatrono sai rogra di boni ma babu chonno ke vibe song tini video aso pales nai video na chusa khangke o channel no subscribe khadi video no like khadi